Musim hujan gini bikin si kecil jadi batuk pilek. Jangan salahin hujannya ya. Mungkin Onti belum coba atasin pakai yang satu ini. Namanya Calming Rub Cream. Sesuai namanya, fungsi utama dia buat menenangkan dan meredakan gejala batuk pilek yang dialami si kecil. Calming Rub Cream ini memberikan efek hangat dan juga nyaman pada badan kalian karena dia mengandung red ginger yang bisa memberikan kehangatan, menenangkan. Kebayangkan kalau anak batuk pilek pasti bisa ngaruh ke tumbuh kembangnya yang gak optimal karena tidurnya terganggu dan nafsu makannya pun menurun. Makanya, Onti wajib sedia Calming Rub Cream Well di rumah agar si kecil bisa balik beraktivitas tanpa merasakan batuk pilek yang berkepanjangan.